Halo geng, ya kali ini kita oh, pendakian di Gunung Sumbing. Kita lewat jalur via Kaliangkrik butuh. Nah jadi semalam kita sampai sekitar jam 3 itu baru sampai base camp. Jam 3 subuh ya. Itu gara-garanya di tengah perjalanan ada sedikit trouble dengan motornya Tayo. Dan ini kita mulai start nanjak jam 8 pagi. Badai guys, badai. Untuk cuaca ini hari Minggu tanggal 30 Desember 2018. Cuacanya sangat wow. Sip. Nah lihat, tuh belakang kabut semua, anginnya juga gede. Lalu untuk jalurnya ini didomisili rata-rata dengan batu kecil-kecil, dan treknya langsung sekitar berapa ya, 90 derajat lah, hampir vertikal. Oh, Badai bung, galasnya badai, besi aja kuat bengkong. Baru di pos 1 badainya udah besar banget. Mantul. ya geng, jadi ini jam setengah 11 dari base camp, belum sampai pos 2. Tadi pos 1 sampai pos 1 itu jam 9, start nanjak jam 8, jadi sampai pos 1 itu sekitar 1 jam. Lalu ini nanjak lagi ke pos 2. Ini jam setengah 11, 1,5 jam pos 2 ke pos 3 belum ketemu. Pos 1 ke pos 2 jalurnya istimewa. Dari pos 1, setelah pos 1 persis itu udah masuk vegetasi, udah perbatasan vegetasi. Banyak kan di sini itu
dari pos 1 itu ke pos 2 itu pohon pinus. Kalau treknya masih ada batu-batuan dikit, tapi didomisili oleh tanah. Kalau hujan gini sih licin. Oke, mari kita lanjut lagi. OTW pos 2. Salam rinduku karo awan sing berarak mengiringi pergianmu. Tak sawang karo mangan kacang atom, Dek. Piye perasaanmu, Dek? Piye? Dek, tanda tanganmu nek kas kuluntur, Dek, koyo tresnamu. Ya geng, akhirnya kita sampai di pos 4. Kalian bisa lihat angin sama kabutnya. Aduh, lagi tak layar dong. Ini pos 4-nya. Kalian bisa lihat topi saya sampai jadi es. Isak yo. Ya sembarang. Untuk kalian yang mau tubing, benar-benar siapkan fisik dan mental kalian serta perlengkapan yang lengkap. Karena di sini cuacanya sangat ekstrim. Gak kelihatan apa-apa. Tadi. Bang Tayo, Bang Yoman, Bang Ali. Oke. Ya halo guys. Sekarang ini kita ada di pos 4 Gunung Sumbing. Baru selesai buat tenda. Bang Ali, Bang Yoman, Bang Tayo. Anginnya beneran dah, lihat toh. Dari ventilasi kabut semua, terus angin kencang. Manungnya dipidot, Dek. Oke guys, aja kita titip salam. Badai Guys, rekasane ngene. Jam setengah 10 masih badai. Badai, sono kok. Buat mabit tendane. Jam. Tendane guys. Tendane bocor kir kita ora, aja gila jaluk salam lagi rekasane wong. Ini ya wae tak keloni. Rak mampu lur. Aja kededet salam. Mangkat to dhewe nek iso. Oh, ngombe sik titip.
Told me you loved me, was your one and only, only. Now I'm sitting here lonely. What made you change your mind? Did everything I could do. Lost myself loving you. Just wanted the truth. But our love became a lie. Now my friends are leaving without me. I'm still thinking about you. Left me in the corner and I'm trying to move. Drunk over you. I got this feeling and it's deep in my soul. I don't want you to know that I'm alone. I got this feeling and it's keeping a hold. I don't want you to know that I'm alone. I can't let you go. Don't want it to show. You're keeping a hold of me, me. I'm sitting here alone. My faith became broken, broken. My world has been stolen, stolen. I'm still sitting here trying to make it all make sense. Now my friends are leaving without me. I'm still thinking about you. Left me in the corner and I'm trying to move. Drunk over you. Growing, I'll get over you, and I know that. But I got this feeling that it's deep in my soul. I don't want you to know that I'm
Cupid, king of the heart and maker of love. I tried to be patient. I prayed for a prince, but he hasn't come. I'm going unnoticed. Oke, kita berempat akhirnya sampai juga di puncak Sumbing, dimana puncaknya ini sebenarnya ada dua, yaitu puncak Raja Wali sama puncak Sejati. Nah, kita tadi itu dari sana tadi itu puncak Sejati, tapi ini kebetulan kabut, jadi nggak terlalu kelihatan. Lalu ini kita ke sampingnya, nggak tahu namanya puncak apa ya ini ya. Di sebelahnya puncak Sejati. Dan untuk kalian yang mau kesini, saya sarankan bawa ini nih, tali buat jaga-jaga. Soalnya medannya batu, kalau hujan kemungkinan sangat licin. Terutama kalau kalian pakai sepatu yang kurang mumpuni, mungkin saja bisa terpleset. I'm already broken, and this warranty, it said there was someone for me. Oh, what do you know about love?
some